Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Патриарший площадь вашлийме, кугу пайрем-влакым эртарыме да турист-влакым кумылаҥдыше вер. Лач тыште оланан рӱдӧ верыштыже 12-шо регион телекомпаний, Марий Эл радио, Пульс радио ден Блиц ФМ радиостанций-влак пашам ыштат. Но тиде зданий олаште илыше-влаклан тылеч поснат сайын палыме. Кажне кум шагат гыч тыште Евангелийысе историйым Христос Юмын Иерусалимыш пурымо татшым ужаш лиеш. Кызыт Патриарший площадь турист маршрутыш пура. Экскурсовод-влак палемдат. Патриарший площадь гай вер-влаклан кӧра еҥ-влак оланан историйжым пален налнешт. Турист-влакланат тудым моткоч оҥай, кугешнен каласаш лиеш. Кызыт мемнан деке толшо-влаклан уло мом ончыкташ. Мый Патриарший площадь деч тораште огыл пашам ыштем. Кажне эрдене тышеч коштам. Тыште шуко еҥ канаш толеш. Тӱрлӧ мероприятийым эртараш тиде сай вер. Мутлан, кодшо ийын тыште шашлыкым жаритленыт. А тений колынам, что эн кугу бутербродым ышташ тӱҥалыт. Ме тышке шӱжарем дене толына. Тудо ролик дене коштеш. Тыште пеш мотор. Мыланна келша. Мый Эстоний гычын толынам, и мыланем тыште пеш чот келша. Мыйын мутем веле огыл, эсогыл эстон-шамычак ончалын каеныт, манеш. Мемнан шкенан Прибалтикым пеш чот, Прибалтика гай коеш, манеш. Швецийыште, Норвегийышке толмо гай чучеш, манеш. И садлан эстон-шамычат шинчам карен кайышт, манеш. Чу, манеш, толынам Марий Элышке, а лийын каена пуйто Швецийыште але Норвегийыште, манын каласышт. Кундемыште кок ий лийын омыл, толмеке чынжымак ӧрмаш кумыл тыгай авалтен. Патриарший площадь моткоч чот вашталтын. Поснак толмеке мый вигак логалнам пайремышке, сӱанышке. Да тиде калык дене пырля ме Патриарший площадьышке толна. И шагат кырыме годым апостол-влак лектыт. Тиде ӧрыктарыш и чынжым ойлаш гын, йот кундем гычын уна-влак дене пырля толат гын, тыште вожылмаш огыл, шке кундемым ончыктен кошташ. Мыланем тыште келша, пеш мотор. Мыланем гын тиде вер утларак лишыл. Молан манаш гын, лач ик ий ончыч ме тыште рвезем дене палыме лийын улына. Ик ий жап эртымеке, лач тиде верыштак кастене тудо мыланем йошкар роза пеледыш дене толын да шке йӧратымашыжым шӱм-чон почын каласен. Сандене тиде вер мемнан йӧратыме верланна шотлалтеш. Тиде площадь мылам келша, то что тыште пеш кугу места уло ончалаш да шинчаш. Но шинчаш тыште шукыжо скамейка уке. Мый тидым шонем штатыште. Вараже йӱдым тыште пеш сай ончалаш, пеш мотор места. ТВ и радио на Патриаршей представляет «Ты хочешь это видеть?» Второй фестиваль фейерверков в нашем городе. Ты хочешь это слышать? Финалисты конкурса «Пульстар». Хедлайнер фестиваля – модный диджей Руслан Нигматуллин. 9 августа феерия звука и света на Патриаршей площади. Генеральные партнеры фестиваля – Мегафон, Сбербанк, Мари Автоцентр, Матрица, Мари Энергосбыт. Эй, гуляем по-царски! Агрохолдинг Акашево вновь идет на рекорд. 10 августа на Патриаршей площади мы приготовим 100-метровый бутерброд. Да-да, самый длинный в России. И съедим его вместе с вами. В честь праздника народной забавы и состязания, угощения и соревнования. А на десерт новые и лучшие песни Максим. Наверное, это мой рай. В день города. Царские гуляния на Патриаршей площади. Организатор мероприятия — птицефабрика Акашевская при поддержке Россельхозбанка. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.